Madaydayaw iti Diyos, talna ken parabur komati adda iti tumunggal maysa kada tayo, itang harabi kakabsat. Praise the Lord na danunan manin dati topic review tayo. And I hope and I pray nga ti tumunggal maysa ket umuleg manen iti panakam amuna kan apo tayo ng Yesu Kristo tapno makapagbiag tayo analinteg ken nasantuan iti sangwanan. Ti at po tayo o Diyos. Hakbay nga rod nga pangrugi kakabsat, inangor ay ban iti kabsat tayo, manglukat tayo nga aramid iti kararag. Brad Christian. Nagkararag tayo kakabsat. Dumog tayo. O Diyos nga manakabalin, agyaman kami apo, iti inaramid mo nga gundaway kanito, itang arabii, tapnon ti kasta, agmaymaysa kami manen nga agdadanggay, agpipinabileg iti pamati, babaen iti daytoy nga inaramat mo nga way, so iti topic review,
ket dawaten mi Lord nga sikat ti agtultuloy nga mangted kanyami iti attentive heart ken mind. Kastamet Lord nga ti gagar iti tumunggal maysa nga ag-learn. Kastamet ti panangidalan ti Espiritu Santo iti tumunggal maysa tapno ti kastagat iti tumunggal maysa kanyami agtultuloy nga mapauneg pay iti relasyon mi kenka ket iti kami susurot ket agtultuloy nga addaan kami iti ragsak ken rag-o iti inaldaw-aldaw bayad ti panangaramid iti bagayatan. Ngarud Lord, i-commit mi kenka detoy nga sibubuo nga nag-topic review mi, bless mo iti internet connection, naging gana nga malpas. Lord, we pray nga maging smooth lang o God detoy nga panangaramid mi detoy nga topic review. Yaman kami Lord ti panagtignay mo iti biag tumunggal maysa kanyami. Detoy nga rod ti kararag mi babaen iti nagan niya puming Hesu Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord, Brad Christian. Ito nga oras nga rod kakabsat, intay pagdidiscusan, iti topiko tayo, iti Merkules nga in message, mensahe ti Diyos, babaen iti biyag ni Kuya Nathan Alibuyog, na pauluan dito iti Jesus, your confidence and comfort. Nilang Heso Kristo iti talged, ken mangliliwa, kanya tayo, iti kadayti nga biyag. Praise the Lord. Iti bersikulo tayo ket mabirupan sa jay Luke 10:38 to 42. So, ang ko nga basahin ng kakabsat, intay ti umuna nga punto, ay, dati kita pala panel members tayo, praise the Lord. Ito umuna nga ayabak nga membro iti panel tayo ni Brad Christian. Brad Christian. Okay, good evening, kakabsat, Coke and Cristo. So, itat gundaway, praise the Lord, na ikan manen iti tumunggal maysa, nang nangro na iti biyag ko, nga agministro kadagiti kakabsat itatang, agbuybuyan, ken kastamet nga, encourage ko met iti contacts, itatang handa pay nakatune in, dagiti contact si Jay Paway, kastamet ijay Corimao. So dagiti Yere family, Rapal family, and dagiti Gonzales family. So ag-join kayon kakabsat. So agdadanggay tayong arod nga ag-learn ken ni Apo Dios itatang kanito. So God bless kakabsat, God bless. Praise the Lord, bro. Iti umuna sumaruno nga panelist tayo. Taga Sarat Isuna. Nakarod ayban ni Brad Darren de los Santos. Brad Darren. Praise the Lord. So, pag rabi tayo amin kakabsat. So, iti dahito yung rabi iya, hintay mga rod pag ikan manin ti gundaway nga agsao ken mangi-share iti sasao ti Apo ket ihabak man nga rod ita nga gundaway digiti contacts tayo dito barangay San Agustin Paway Gahete family kastamet da Harold John T. Sahagon Kim Prieto Diego ken EJ Gahete Boya kayon kakabsat ken kastamet da digiti Children of God dita Paway nga bobowen digiti ubing dita Paway nga contacts ko active da nga agboya active da nga kastaket boya kayon kakabsat. So thank you brother. Praise the Lord, bro. Iti mauding panelist tayo kakabsat. Taga Bidig Isuna ni Brad Lawrence Tomas. Brad Lawrence. Grace in peace in Christ kakabsat. Welcome ka dito Lifeline topic review tayo kahit kuman nga ayaban iti kakadwami ti Bible study dito Paway ket tune in kayo kakabsat kadito yung aramid iti tapno iti kas sangsang kamay sa tayo nga mga dala iti sasao iti Apo.
So welcome kakabsat ket stay tuned kadating Lifeline topic review. Kuya. Praise the Lord. Sige, detingor intay tay topiko tayo itata kakabsat. Diya yung rad mabirukan ijay Luke chapter 10 verses 38 to 42. Na paulwan iti Jesus your confidence and comfort. Ken ita kakabsat alakmet deteng gundaway tapno ayaban di iti contacts nga agtun unin iti praise the Lord nakatune into the doman di kita kasinsin ko and send you dati nga anak kakabsat link kadi kita amuyo pay tapno agbuya damit ket mamamu da Peneso Kristo ngono unek ti pinagdiag ta stamit ka ni Brad Carl Humphrey pagdilaw good evening bro isan mo dati nga link kadi kita amam Brad no adu pay ti makamu ko ni apo tayo nga Yesu Kristo. Okay, praise the Lord. Iti umuna nga topic ka tayo itatang rabi ikakabsat. Point number 1. Right relationship. So, nagpintas dito having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. Spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. What are your hindrances in prioritizing God's word? Okay, praise the Lord. Ita nga rabi yunak man nga rod, iti kabsat tayo, nga mangilawlawag, iti revelation ni God kanya na. May-share iti revelation ni God kanya na, ni Brad Darren de los Santos. Brad Darren? So, nimbag nga rabi tayo ulit kakabsat. Ket detoy umunang discussion tayo nga rod ita ket detoy right relationship nga kunana. Having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. Spending time in His word and prayer is an outflow of our relationship with Him. What are your hindrances in prioritizing God's word? So dito nga ron kakabsat ket talaga nga importante jay relasyon nga at data nga adaan tayo iti kinihap apo tayo nga Hesus Kristo ta babaen iti relasyon tayo kini Hesus Kristo ket ma-develop DJ pinagtultuloy nga in tayo panaki-communicate ken kuana nga isu iti panagkararag ket babaen iti panagkararag ma-build nga rod ti right relationship tayo iti sabali nga tattao especially kadigiti kabusor digiti enemies kakabsat nga in which no adda tayo iti relasyon iti Dios kakabsat ket han tayo mapanunot iti enemy tayo diket di isupay ti mangtulong kada tayo tapno isupay ti mang-guide kada tayo DJ relationship tayo kani God tapno in tayo matulungan digiti na nayadayo ken kuana tapno met umasidegda kani Apo ken kasamet DJ no ada tayo iti right relationship kani Apo ket may isa DJ may testify tayo iti goodness ni God ken DJ nga rod DJ maadaan tayo iti ayat iti Dios ken DJ ayat tayo iti sabali nga tao so naka-importante nga talaga iti relasyon nga adaan tayo iti Dios akas ko na nga rod iti Romans 10:17. So DJ nga rod we must build our relationship to God. So DJ lang kakabsat. Thank you. Have a great day. Praise the Lord. Praise the Lord. One way of having a right relationship with God is praying at the same time ay pinangadal kad kiti sa asaon tanong mi aplikarte nito. Okay, praise the Lord. Itang oras nang ay bante sumaruno nga panelist tayo ni Brad Christian. Brad Christian.
Brad Christian? Sige, awan sa ni Brad Christian. Okay, ni nga rod Brad Lawrence. Bless the Lord. Okay yun? Sige. Hello? So, good evening, kakabsat. Kanyak mo't kadetoy right relationship. So, may panggap iti putput no nga relasyon. So, kahit kuman nga i-example kakabsat DJ ama ken anak kuma nga relasyon. So, napudpud no nga talaga iti relasyon iti no adaan iti pudpud no nga relasyon ti agina. For example kuma ti anak ken ina o anak ken ama. So, haan nga narigat nga suruten ni di anak no na di ibaga ti ina wenno di ama. Kasi adaan iso na iti panagraem ken maawatan na nga talaga no ano ba iti di maawatan na di relasyon da nga agina wenno agama ta no awan di ama maamiris di anak talaga nga awan met di anak. Awan di ama awan met di anak. So daytoy bagbaga na ditoy nga right relationship. Having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ, whatever it costs. So, spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. So, pudnumat dito nga talaga sa iti addaan iti pudpud no nga relasyon ken Jesus Christ. Haan nga narigat nga aramiden dagiti kumanda. Haan nga agdudwan no i-priority ba di word na kadagiti rumwar wenno revelation ni God iti inaldaw-aldaw nga panakiuman kanya na saanen nga questionable iti pudpud no nga adaan relasyon kanya pudpud no nga relationship kanya na no i-obey ba wenno saan ken nga i-priority ba wenno saan when it comes nga adda digiti ka-conflict ko may iti schedule iti ken ni God and at the same time schedule ti lubong. So haanen nga questionable wenno haanen nga marigatan dapat nga ni Christ iti iti iyon una because di nga rod tayo DJ topic nga He is our confidence and comfort. So kahit nasaon iso na iti talged or naman iti maibaga DJ mabalin iti tao kuma for example adda iti awis ti barkada wenno awis iti lubong kuma and adda met ti awis ni Christ Bible study or fellowship, then i-priority ni Christ. Kasi iso na iti mas valuable iti life. Kasi apart ken ni Jesus Christ, I have nothing and I am nothing. Because di nga rod kasla iti ama ken anak. So awan di anak no ang gapo ka di ama. So especially that relationship ko ni Christ itata awan nak no haan nga gapo ka ni Christ and I have no life apart from Him. So di pagbaga na di ko John 14:6. So di jay awan dapat itagbalin nga hindrance iti life ko nga agubay kadagiti sasaona. So di lang kakabsat. God bless. Praise the Lord, bro. Pudno na iya kakabsat nga han nga hasilon iti agpili pay no una untay ni kadunuhaan no talagang at the right relationship tay kandi kanya na. So praise the Lord. Brad Christian, tanga oras intay nga rod kandi Brad Lawrence. Brad Lawrence. Thank you, Kuya. So, kanya ko dito ti kinapatid ng talaga dito yung right relationship iti Apo. Kung ano to right personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. So, dito nga talaga iti may isang relationship. A relationship meaning spending time together. Di nga rod,
relationship with our father, earthly father, relationship with our parents. Nakita tayong nakita tayong talagang okay yung relationship. Spend time. Is ngoro di kita times to ka family time. Ada kita kasta, di kita ano ko ma? Ada naka schedule. Kumbaga i-prioritize kahit nga mapan kasi kahit nga nag-spend ti time in kasanumat nga rod DJ spending ti time kini God nga haan nga agbalin nga burden haan nga agbalin nga haan nga talagang agbalin nga ano detoy that is spending time with God, word and prayer ket pag-aayo nga talaga kasi makita tayo na iti effect ti mas makadwa tayo ni God bapaen kada word and prayer and DJ later on gapu iti right relationship mai-give up talaga right anyaman kasi kung natin willing to obey Christ whatever it costs anaman iti awis iti tulubong anaman iti kasukat na di pinag-obey ni Christ willing lang kasi di nga rod it is right the right relationship na kay Christ. Diyan lang kanyak, Kuya MJ. Okay, bro, praise the Lord. Pudno una ya, ore kanjak dati point one kit. We need to spend time talaga kani God. Ipaunagan iti word life and prayer life. Tapno naman iti situations nga umay as we follow Him. No more hindrances. Awanin ti magahinder kanya tayo. Okay, praise the Lord. Brothers, hintay nga rod iti may kadwa nga punto tayo kakapsat. Sige, napauluan dito iti right focus. So, worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. How are you going to improve in focusing in Christ? So, praise the Lord. Right focus. Okay? Hintay nga rod. Eban ni Brad Christian. Praise the Lord, kakabsat, right focus. So, worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. How are you going to improve in focusing in Christ? When pudpudno kakabsat nga detoy ti may sala so ibagbagana dyan nga masapol nga di panagayat ko kan ni Christ ket awan iti sabali nga kadwa kabingay na kasi kunana iti 1 John chapter 2 nga verse 15 kunana ditoy do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love for the Father is not in them. So pudpudno kakabsat dati bagbagana dati punto number 2 tayo nga masapol nga talaga nga i-hate tayo nga dikiti anyaman nga dati ti lubong saan nga isu iti pangtedan tayo iti di puso tayo wen an nga isu iti nangnangro na nga pangispendan tayo digiti nabatbati nga energy tayo digiti piksa tayo digiti kinalaing tayo saan nga na isu iti nangnangro na nga pangitedan nga talaga kanyak personally kasi amin ligitoy ket temporary lang and di bagbagana ditoy nga mangi-focus mangi-divert lang mangiadayo lang nga talaga no man iti relasyon i-focus ka di relasyon ko kani Jesus Christ. So kasano nga rod ti aramidik itat DJ ini masapol nga improve ko pay DJ
no di time ko with the Lord no kasano ah, di ka deep DJ panang meditate ko iti word na nga can at the same time i-apply kasanok nga i-apply tin aldaw-aldaw nga panagbiag ko. So every revelation ni God masapol every day a new revelation and a new obedience or a new application. So nga napindas detoy na talaga ah, masapol nga aramiden iti amin nga daan ti relasyon ken Jesus Christ. Ah, may ano anan nga saan ang mauma nga mangi-apply saan ang mauma nga aramiden dagiti sasaona, aramiden dagiti pagayatan na iti panagbiag. So DJ panagi-share iti gospel, panangtulong kadagiti tattao nga in-entrust na kaniak kasanoda nga ano kasanoda nga maam-amupen ni Christ despite kadagiti anyaman nga challenges dita nga masarangit ba masabat kumbaga wenno maipasango bayat iti panangtulong kadagiti tattao dapat nga nga ma-distract hindi ket dijay right focus di goal ko nga isu iti panangayat ko ken nga Apo Dios ni Jesucristo iti biag ko babaen iti panangi-share ko wenno panangaramid ko iti pagayatan na iti panagbiag ko. Dijay lang kakabsat. God bless. Praise the Lord. Sige, pud mo aya kakabsat. Let us focus on what is eternal. Lang iti temporary nga banbanag. And doing the will of God is what is eternal. So praise the Lord, bro. Hintay iti sumarunong panelista yo nga mangilawlawag ti revelation ni God kanya na ni Brad Lawrence. Brad Lawrence? Okay, kanyak mo titi kakabsat. Agbaling hindi magbaga na nga karon iti right focus. Di nga rod focus with regards on ano nga talaga iti ubraan. If I am focusing ka DJ, di nga rod inubra ni ni Maria, pinili ni Maria ti kasayatan, which is to really agyan ijay sa kaanan ni Jesus. Kanyak titikit adu ngamin niya talaga iti adu ti temptation iti lubong, worries of this life, deceitfulness of wealth, and desires in this world. Hindi gito nga talaga iti maka-distract iti may nga tao no once nga kanya naka-focus. Kasi no once nga talya-talyaw talaga, talya-talyaw nga naka-focus nga busy nga ubra iti will ni God. Di kita iti matalyaw. Kung magit kitan tayo anak adita gito, temporary lang. Kung nangarod ni Solomon, the wisest man alive that have ever lived, meaningless, everything is meaningless. Dagiti nga talagang kasta iti lubong, awan iti pagbanagan na kasi inpadas na amin kasi kahit nang mapadasan amin. But nagpatinggaan na, awan lang, meaningless lang, chasing after the wind ko na nangarod. Or di gito yung adaman iti apagdarikmat tag na gito apagdarikmat nga adada and later on awan temporary lang kunti talaga dapat ni agbalin nga response ti may nga tao kaslang ko man ito ibagbaga na ito Psalm 119 verse 14 daragsakak amang tungpal kadagiti bilin mo akas iti panangikot ko iti sanikwang ado DJ nga talaga agbalin nga treasure iti pinag-obey ken ni God. DJ kanyak ko MJ. Praise the Lord, bro. Pudno na iya kakabsat. Oray gayam
alate amin ti kinabak ng kadating lubong. Useless lang ta di kakabsat. No, di mo lang mausar itibiyag tayo for the Lord. Okay, thank you, Brother Lawrence. Ang oras, nte Evan ni Brad Darren. Brad Darren. So, nembang tabi tayo ulit kakabsat. So, kanyak, dito yung topic tayo kakabsat. Ket, may kastak nga hantayo mabalin ag serbi iti duwa. Dapat may salang ti mabalin tayo mapagserbian ket dijay ket ni Hesus Kristo. So, adu nga rod iti distraction dito lubong, especially kadigiti padak na estudyante ta aglalalo nga adu nga talaga iti maubra iti estudyante iti papan pinagadal ngem anak kadi iti dapat nga obraen. So dijay maadan iti focus may iti focus nga agubay agubay kani God despite nga adu iti challenges iti lubong nga adu ti deception iti lubong nga maitited, especially halang iti panagadal pati digiti trabaho ket digitoy nga allokoy iti lubong ket maysa nga rason tapno pakaidistrakan iti maysa nga agserserbi kani Apo ket ti kasan dijay ti pinakaimportante nga obraen tapno haan nga maawan tay focus kani God ket isu dijay hintayo pinagubay ken kuana ken dijay faith tayo dapat ken kuana ket mas stronger ken kasamet nga tay obraen tayo nga kanayon dijay pagayatan na tapnohan nga tay maawan iti focus tayo ken kuana ken kasamet gapu kadigiti distraction sometimes ket malipatan tayo nga obraen digiti pagayatan ni Apo Dios ngem dapat kumaket DJ tapnohan tayo malipatan DJ pagayatan ni Apo ket every day we must be reminded nga tay agkararag tayo ken DJ nga pinagkararag ket isu trugina tapno makapag-focus tayo nilanggad ti talagang pangikasaan tayo, pangikumitan tayo, itibiyag tayo. So, DJ lang kanyak, bro. Praise the Lord. Praise the Lord, Brad. Magdak. Okay, so thank you, brother. The more we fix our eyes on our Lord Jesus Christ, the more nga maadaywan tayo iti banbanag iti lubong nga isu iti makaperdi iti relationship tayo ken kuana. Praise the Lord, brothers. Hintay nga rod iti may katlong nga punto kakabsat. Okay, so it is a right priority. Okay, so ano yung priority mo ngayon, mga kapatid, itibiyag mo, tangagdama. Kung na ito'y Christ gave His life for us, a true believer know His priorities, Jesus Christ. He also chooses what is eternal. Are your priorities right? Why? Why, Brad Lawrence? So, kanya kita kuya, right priorities. So, DJ nga talaga iti agbalin nga ano ti may nga believer at mabalbaliwan iti priority na anakat pa lang iti priority iti may nga graduate kuma, di ba? Mabalin deti as may nga ano kumakit priorities ag kasta ti career ag nakadado even love life di ko nakadadong priorities but haan isut agbalin nga priority no once agbalin nga talagang di agkaroon iti right relationship kani kat ti agbalin nga priority is to really
di nga iubra iti pagayatan na di nga rod nga anak ang ti may gulo na yun ti inback tatay with regards iti lubong paglati marunaw lang ba't amin dagito nga priorities iti lubong marunaw laeng no may fire so rod iti agbalin nga priority talaga iti may nga tao iti paunagan iti relationship kani Christ agbalin nga instrument no nga idalan iti sabali nga tao kini Christ and priority nga talagang makapag disciple iti tao iti may be led to Christ isa diyan nga talaga iti agbalin nga priorities choosing what is eternal di nga eternal treasures nga haan nga di nga rin pagpagana jay for hindi na parero macho lay treasures for yourself in heaven where moth and moth will not destroy kung nasa so di nga talaga tagbalik nga priority di kanya Kuya MJ. Praise the Lord. Kasalamat lang. Where are you investing your life right now? Okay, so praise the Lord, bro. Agyaman kami, Brad Lawrence. Nakabakbak ng revelasyon ni God King ka. Tengormit iti sumaro, no? Ni Brad Darren. Brad Darren. So, nembag nga rabi tayo aming manin kakabsat. So, dito may katlong at topiko tayo kakabsat nga right priority. So, ano ba, DJ, prioridad tayo ito'y lubong. So, priority tayo ba nga ubraen ti pagayatan ito lubong when priority tayo nga ubraen ti pagayatan ti Diyos. So, kasa kakabsat, tapno adaan tayo iti longer relationship kanigagat dapat isuna iti priority tayo haan nga iti lubong ti priority tayo dapat ket DJ maubraan tayo iti pagayatan na ken kastamet DJ maadaan tayo iti right relationship ken kuana ken akas ko na nga iti Colossians 3:23 nga tayo we must priority nga ako na nagat whatever you do it heartily as to the Lord and not to men. So, DJ kakabsat, han tayo dapat nga obraen iti worldly life no diket di dapat ket DJ ti priority tayo ket DJ biag tayo nga agbiag para kini nga agbiag nga kadwa ni Hesukristo iti inaldaw-aldaw ken kasamet anaka diti importanteng i-prioritize tayo ket DJ our life with God. DJ lang kanyak, bro. Thank you, bro. Praise the Lord. Pudno ya, that we need sikan bro, sikan. When bro? Okay, bro. Ni Brad Christian. Okay, so praise the Lord kakabsat pudno ya nga mastapul tayo ti maadaan iti isto nga prioridad kaditi nga panagbiag tapnuhan nga masayang DJ rason nga datayo ket exist because we exist to to have a right relationship with
the Lord. Okay, so praise God. Iti biag iti tumunggal maysa. And anak adi iti priority mo itata kakabsat. Where are you investing your time, your life, your strength? Are you investing it for the Lord or ini-invest mo lang kada iti nga lubong? Kasi no yung invest mo kada iti nga lubong, you and this world will fade away. Pang-impyerno no ka DJ kakabsat. And God is calling us to repent. Praise the Lord. Brad Christian? Sige, kakabsat. Hintay nga ro dun kakabsat, iti summary and application tayo. Awan magmadin sa DJ tayo. Controller kakabsat and praise the Lord. So masapol nga agsublite kada iti word ni God kakabsat. You need to have this right relationship with the Lord. How to spend more time with Him through quiet time, through prayer, especially in sharing the gospel to other people. This is the right relationship or dati di kapipintasan nga relationship nga maadaan tayo kadayting nga biyag kakabsat. And we should also have this right focus. So yun na pang ipupukusan tayo kakabsat. Iti biyag tayo. Iti kaday pa nagpabaknang words of this life. No. We should focus our life. Our goal should be Christ in this life. So kasano nga ma-improve dati kakabsat, the more we nakakabsat think on how to please the Lord, the more we agbalin tayo, ag-desire tayo talaga nga to be like Christ in every way. Iti aming area iti life tayo. The more nga maaramid tayo DJ will ni God, the more nga ag-improve tayo. And we should have this right priority. So nag-importante kabsat nga maadaan tayo iti prioridad ni dapat Jesus Christ lang dapat iti priority tayo kada iti nga life. Kasi nilang Christ iti makaited, makasatisfy kada tayo kakabsat. Awan iti sabali nga makasatisfy tayo kada iti nga lubungan nilang Christ. So we should have this right relationship with the Lord, and this is our confidence, and Christ is our comfort even in times of trouble. So praise the Lord, data iti summary and application tayo. Intay nga ro dun kakabsat iti panangdingeg iti gospel ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Dito nga mabirukan sa Luke iti tayo topiko tayo, bersikulo tayo. Nagpintas kakabsat nga i-imitate tayo dito'y bihag ni Maria. Nagpintas kakabsat. Okay, kaya't kung rod nga ayaban ni Brad Lawrence tap nyo i-share na kanya tayo kakabsat dati na imbag adamag. Brad Lawrence? Thank you, KMJ. So, dato'y makita tayo nga una na to'y bayad iti panagdalyasat ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng da iti maysa a baryo sadyay at maysa a babae nga agnagan Marta. Marta anang sangaili ken kuana iti balay na. At nakapsat na nga agnagan Maria ang nagtugaw iti sakaanan na sakaanan ti Apo ket nagdingeg iti panursuro na. Kapu tamaringguran ni Marta iti panagsaganan na napan ken Jesus. Apo kinunana, awan ka di anyaman na ken ka abaybay anak ti kapsat ko ket siak teksagsagana ibagaman ken kuana tatulungan nak. Insungbat ti Apo
Marta, adula amin apakaringguram, yung may salaing ti masapul, pinili ni Maria ti kasayaatan ket saan to maikat ken kuana. No kitanta iti kapsat ada iti duang klase iti duang klase iti tao, ni Marta ken ni Maria. Kasano kadi iti pinang-serve tayo ken ni God? Kasano ba iti relationship tayo ken ni God? Ti priority anak di priority tayo. Bakit kita tayo kapsat? DJ, nakadado kami iti priorities iti lubong. Ubra ak detoy, ubra ak deta. And awan iti time ken ni God. Awanan iti proper nga relationship ken ni Christ. And actually, DJ iti makaperdi. Kasi han proper relationship ko ni Christ. So, tilang tilog ubranan, ag-ubra para iti pagbagina, ag-work, hampay makaitad iti time na kanigaden, ag-work lang. And haan nga kahit ni God deto, yung mapasama kanya tayo, tilang focus tayo iti pagbagi tayo, and hanyi iso na. Ano kikitan tayo, basol deto yung ni God, basol nga mangya tayo kanya tayo. And kikitan tayo dumakit ti tao. Ada iti mindset nga okay lang deta, manang asin ni God, makaawat mo ni God. But actually, God is a just God. Tingarod may isang tao, din ada pa di time nga maditirik na no, hindi mapagustuhan. Hindi God. He is a just God. Agbibiyag ti may isa tao iti basol, agbibiyag iso na iti kinaderep, hanson na nga nakafocus kin ni Christ. May sala iti paglasatan na, panan na, which is impyerno. So, itingarod ti kahit anya tayo, agbalin tayo nga kas kin ni Maria. Maria na inlay down na amin iti amin nga pakarikutan na, amin nga pakaringguran na, inlay down na amin detoy napangarod ka ni Christ, napan iti sa kaanan ni Yesu Kristo. Kasi ito nga rod iti agbalin nga attitude tayo gayong kunikapsa. Taglikodan ti mo nagbasol abiyag iti lubong. Agbalin niya kasi ni Maria. Ibiyag dito nga biyag kahit kanya tayo. Tangarot kapsat, ay titiket na kanya tayo. Katatak kapsat, kahit kayo nga italan iti kararag. Kararag tayo. O Diyos mi nga manakabalin amin. Matay tayo ka. Nagkiyaman ako, Apo. Kadag ito yung sasauntat ta. Puno, Apo. Tumawatak iti pamakawan. Agsipod, tanagbiagak, iti bukod ko kapanagbiag. Bukod ko nga paggusto. Kataanak nga ibasidaking ka. Tangaron ng oras, buktak nga ti puso, ibasidaking ka, Apo. Kat pastrefek, Yesu Kristo, nakas Apo, kanang salahan. Dating oras ti tawat ko, tinagan na po ng Jesus. Amen. Praise the Lord, kakabsat. So, Praise the Lord, bro. Indeed, Christ is requiring us just one thing, and that is everything. Our time, our strength, our life, everything. Nga adakan niya tayo kakabsat. Praise the Lord, Brad Lawrence, kadita na ibag adamag. Ngayon kempay kada kami. Hindi nga rin kakabsat, iti announcements and closing prayer. Nga, daulwan kanya tayo ni Brad Darren.
Brad Darren? Okay. So, that announcements tayo nga kakabsat. The lifeline tayo, di tayo lipatan. Iti every Wednesday, 6 p.m. Ken kasama kakabsat. The lifeline topic review tayo. The Thursday to Tuesday kakabsat. And the DIPF tayo, daily in prayer. So iti first Saturday of the month no kakabsat. Ken kasama dito umay nga FIC tayo ito inton July 30 ton 2022 ken iti Sunday worship service tayo kakabsat 8:30 a.m. face to face and live via FB page and YouTube. Ken kasama ti Epistle class tayo every Sunday 1:30 p.m. kakabsat ken iti inton iti Thanksgiving tayo inton bigat July 24, 2022. So ikita tayo itong kakabsat iti inton bigat para iti Thanksgiving tayo. So itang din kakabsat in tayon iti panagkararag. Let's pray. Father in heaven, we thank you for this topic review, Lord God, nga inted pa mo kanya, mi Lord God, that we learn nga we must have the right relationship, Lord God, with you. And also, Lord God, we must have the right focus and we must prioritize you, Lord God. And ket si kangarod lang ti priority mi iti panagbiag mi, Lord God, ken sika lang iti focus iti amin mi, Lord God, ken kasamet nga tayo for us to have a right relationship with you, Lord God. Tay makita mi iti biag mi nga sika lang ti pangitalkan mi, Lord God. So as we end this topic review, Lord God, sika nga rod ti pangikumitan mi iti naldaw-aldaw pay nga kami obraen, Lord God, and we bring you back to honor and praise in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. And that ends our Lifeline topic review. See you once again, brothers and sisters in the Lord, next Saturday. And see you tomorrow sa ating Thanksgiving celebration. Let's give glory to God by attending, not just attending, because we'll be meeting Him. Praise the Lord. Salamat sa mga kapatid namin na nag-join. Salamat sa mga buhay nyo, mga kapatid. Keep growing. Keep loving the Lord. Praise God. Praise Praise God, the Lord, kakabsat. kakabsat. See you again next week. See you God bless. again next week. So Praise. let's continue to grow in the Lord. Bye, kakabsat. Praise the God Lord. bless Bye. everyone. God bless. See you tomorrow, kakabsat. Bye-bye. See you. See you. Still